Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor Akkiya hommazé militerir fúañti hoóde ARSA loiyóre endilla musolman hátiyar dóriya fathi ókkol loi miliyóre larái gorér hoiyóre Mogor midiyar mazé lekédde daházar. Yar baade báiyain ól Mongdur kessú hóbor Ruáingga loi Mog báile bazá asé de endilla. Ar Bangladecór húdun bicí óile bicí zoruri hóbor asé. Zetará niki Bangladecót tákode asó, ítara fúniba de fúniba, baár decóttu fúnodde noóileyo, Bangladecót zetará femili membor asé, ítarar hañsé hóbor iín foóñsai diba onora zoruri. Te incállah añára sidá cúru gorí, aziya tarík óilde 18 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya cónibar. Te foóila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián Mogor midiyar mazé leikké de, motafek onoráre aññí hoiyúm de. Ar ítara zendilla goríyore hoiyé de asé, endilla gorí nohoileyo ekka ekka uottú uottú goríyore icárar sáñte onoráre aññí zanai diyúm. Táke Ruáingga kome zani faro fán. Te Mog bagi ókkolóttu ARSAr dhor foida ói giyé goi de Mongdu Busidongor mazé ehón, Akkiya hommazé uddú ARSAre bazai diyóre hóbor ógera lekédde daházar, zanon sá báiyain ól. Eçé hóboror mazé lekédde, hóde militeri kaunsilor torfóttu hóde becá becí dóro goríyore hóde fanir lain adde hóde háwair laine hámla ókkol gorér, Arkanor mazé boóut zaga ókkolor nam ókkol loiyé de asé. Te ehón ziyán niki bazai di hoódde asé, ítara aññí yiánor babote hoóidde barir mazé onora buzí faro fán. Yáni Akkiya hoor mazé bazai diyóre hoóra. Te endilla Mogor midiyar mazé endilla Akkiya hoor mazé táke de endilla kessú maincór torfóttu hoiyé de motafek hóde goto haliya mani 17 tarikor din eriya Januari macór. Endilla fuañittar thaim 3 bazde tunor mazé zaiyóre bóle, militeri kaunsilor torfóttu háwai hámla ókkol goijjé goi, bodda bodda zaiyóre hodún endilla farailla manúic fara ókkolor mazé zaiyóre. Te ze hámla gín gorónor zoriya manúic ókkol ende zane mara giyé de endilla nái. Lekin becá becí gór duar ókkol furi giyé goi, báñgi suri nuksan ói giyé goi. Ar éçe farar mazé táke de manúic ókkol hóde fara sári oinno mikká zai goi. Hóde farar mazé ehón manúic ókkol hóde becá becí dhoror mazé asé. En hoiyóre Mogor midiya ókkolore hoiyé, en hoiyóre Moge midiya ókkolor mazé leikké de daházar. Mogor bodda bodda midiya ta, buijjó né? Yar baade ítara aró hoiyé de, hóde ziín niki militeri kaunsil ókkol asé de asé, ítara loiyóre hóde, ARSA loiyóre hóde, endilla hóraf nam ókkol estemal gorí ítara hoór, añárattu honó hoó no hoór, hóraf nam estemal goilleyó, añárattu hoó hoór de freedom fighter ARSAre. Buijjó niya? Hó ítara miliyóre hóde endilla Akkiya hommazé hóde Mog bagire hámla goríbo buli hóde endilla, maincé cóndo gorér, dhorar. Hóde kiyólla hóde Akkiya hommazé ehón hóde awam pablik ókkol hóde becá becí hóde endilla musolman hátiyar dóroiya ókkol hóde lora sora goródde dekér. Yar baade hóde ítara hóde endilla awam pablik ókkolore zulum goríbo buli, dóribo buli, buijjó né? Dhoilla bodhoilla ar ítara dhoilla bodhoilla háñckela fage fage eri lekédde daházar. Te yar baade báiyain ól eçé leká mazé de aró dhoilla bodhoilla becá becí leikké de asé, ziín niki hóde, Mog bagi ókkole kobza goijjé de, kontrol gorédde zaga ókkolore zaiyóre hóde ítara hámla ókkol gorédde. Te yar baade aró oinno oinno zaga ókkolor mazé Akkiya baade Pokthur mazé óite, yar baade uçé ziyán niki Kiyottoror mazé óite, endilla zaga ba zagar mazé ar Mog bagi ókkolor ziín niki nevi ókkolor mazé uddú bodda bodda jaház ókkolor mazé háwai hámla ókkol goijjé de, íinoré miyai zumai lekédde daházar. Te hér báiyain ól eçé hóboror mazé Mogor midiyar mazé lekédde ARSAre bazaiyóre hoódde. Te lekin asolor mazé hoitó sádde noóile Akkiya hommazé ARSA asé né nái honó eçé honókiye hoói no fare. Lekin Mogor midiya ókkole mani ki no hoó, hóraf banaibolla buli óre ARSAre dhoilla bodhoilla gorí leké de hámica wa. Toi Akkiya hommazé honó eçé ARSA dóriyóre honó hoó no fare, edún asé né nái. Te lekin eçé kessú tákileyó militeri kaunsile yar age bolazuri maincóre thenni mendi dil de Ruáingga musolman ókkolore bolazuri dhoilla bodhoilla, yáto oinno oinno musolman ókkolore. Íinoré dekíleyó, Mogor midiya ókkole mani ki no hoó, ARSAr uore fit gorí dedde daházar wa. Te Moge endilla endilla hóbora hóbori lekíleyó sáf gorí tarár hóborottú buzá za Mog bagi ókkole hondilla goríyore dhoradde yían. Buijjó né, Mongdu Busidongor mazé de tarár gúm uri giyé goi. Te ehón Akkiya hommazé aile añárar hon hálot óibo hoiyóre ARSAr ítarar dhoradde yían. Age dóra mani ki no hoó, mon kela fagadde Mogor midiya ókkol wa. Te yar baade báiyain ól íin baade yó añárar Busidongottú kessú hóbor zanai de asé Ruáingga koume. Toi ehón soledde thaimor mazé Mog bagi namor ziín Mog terrorist zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu lain ogairare blok di baade kessú tura mura baki ziín niki telifón ogaira asé de asé Ruáingga koumottú, íinoré sáf suliyóre hári loi féler hoódde endilla zana giyé, kiyólla hoódde noóile ítarare ilzam lagai de, hóde tuáñra hóde endilla ARSAre hóde information ogaira dhoilla bodhoilla zano de yíanolla buliyóre, mani seftylla buliyóre awam pablikore en hoi dhoilla bodhoilla bahana ókkol di diyóre hári loi félar hoódde endilla zana giyé. Toi iín kessú Ruáingga koumoré dhoilla bodhoilla iín gorí goríyoré zulum ókkol gorón, buijjó né, aró bec bec goríyoré. Ar ziín niki Ruáingga koumor uore zulúm ódde asé, íin duniyaye zani nofaron. Buijjó né ziya? Te yar baade Ruáingga koumore ocántit falon eriya duniyar honókiye Ruáingga koumore ki ki ódde honókiye nozane fán. Buijjó né ziya? Hoitó sailé lamba beci asé. Yar baade ar dhíkattú ziín niki Mog bager tabbe dalal ókkol ziín niki asé de asé, ítara yó e mozlum Ruáingga koumore dhoilla boroilla báhana ókkol di diyóre, tabbe ókkolore, mani Mog bagi ókkolore lagai di diyóre, dhoilla boroilla zulúm ókkol gorér. Buijjó né ze? Toi Mog bagittú aró ehón tabbe ókkol uore giyé goi de dehá zar, Ruáingga koumor uore zibá niki zulúm gorár asé, címare bárai féladde dehá zar. Toi yar baade endilla Mongdum mazé yó ARSA loi larái goríbolla bóliyore awam pablik ókkol ziín niki asé de asé, Ruáingga koumottú óite, Murungottú óite, Mogottú óite, dhoilla boroilla koum ókkol ziín niki asé eriya, íinottú loi loiyóre ARSA loi larái goríbolla muúntu de, ARSA torfóttu zehón mare baade dóre zolozinta, Mogor adde Mogor midiya ókkole hoóde hoóde awam pablik ókkolore dóijje, awam pablik ókkolor maijjé. Aziyattú hoyek din age ARSA torfóttu endilla bídiyo sáte bair gorí dil de endilla deikkó onora. Ziínor mazé niki Murung Turung hodún dhoilla boroilla ARSA torfóttu larái gorí dóriyore bídiyo stetmentor sáte bair gorí dil de. Íinor babote Mogor midiya ki hoil? Hoóde awam pablik dóri loi giyé de hoil. Asolor mazé Mog bagi ókkole íinore estemal goré. Dui endilla mesalor toror hoitó sailé Mongdum mazé endilla hokkán farar mazé eriya, buijjó né? Endilla social media zora zana giyé de motafe 90 uggúa hañsé hañsé Murung Turung dhoilla boroilla koum ziín niki asé de asé, íin dóri loi giyé goi de asé. Yar baade endilla cót cót házar házar Ruáingga ókkolore yó dóri loi giyé goi de asé. Ziínore loi zai baade kessú thaim training mening di hátiyar mátiyar dórai baade endilla, yá dehón Arkanor mazé giya fúrai giyé goi militeri nái. ARSA loi larái goríbolla, estemal goríbolla bóliyore endilla gorédde dehá zar. Bolke decítta manúic ókkolor torfóttu zanai de motafe guzori giyé de Disemboror 25 tarikóttu dóra dóriye Mog bagi ókkolor torfóttu endilla beca beci dhoilla boroilla zagattú zaiyóre, fara ókkolottú zaiyóre, endilla mani, hon boicór manúic, hon koum, yar baade hon dóronor manúic sai, nosai nositi, endilla ceitta manúic ókkol endilla dóri dóriyore estemal gorór hoódde endilla zana giyé Mog bagir torfóttu, ziínore niki hátiyar mátiyar training mening diyóre endilla, Mog bagi ókkole estemal gorér de endilla eriya dhali safe. Toi bas thaim mazé endilla ziín niki Mog bagi Mog terrorist zalem ókkol asé de asé, hátiyar mátiyar loiyóre ratiya ratiya endilla maincór góre góre zai baade maincór góror mazé ziín niki morot fuain ókkol asé de asé, zetará niki gúm giyé, entu hoicca, gura, bura, baade dhoilla boilla dóri dóri loi zaiyóre endilla Mog bagi ókkole estemal gorédde eriya ziínore hon, onora already hoi faro de hotá, yar age yó beca beci Mog bagi ókkolor zulúm bordac gorí no fari Murung Turung Samma Mamma Bangladecor mazé dhaiyóre interview dil de Bangladecor midiya ókkolore, hoóde tuáñra kiyólla aiccó de añáráre Mog bagi dóri loi zargói de, maredde, en gorédde, un gorédde. Toi iín hálot endilla eriya, toi ehón noya gorí arekbar neeli aiyédde dehá zar mamala ókkol iín. Toi yar baade te endilla Mog bagi ókkolor bola zuri dóri dóri loi zargói de manúic ókkolore Mog bagit estemal goríbolla bóli, iínor zoriya beca beci manúic ókkol zaga ba zagar mazé zargói de dehá zar ehónor thaim mazé sirif Ruáingga koum baade oinno oinno koum ziín niki asé de asé, ítara dua. Buijjó né ziya, ziínor mazé niki ítarare Mog bagi ókkole bola zuri dhoilla boroilla zulúm sitom ókkol gorédde eçe, mani biyaraimma manúic loi zargói, gura fuain loi zargói, maiya fuain loi zargói, bolke ítara ziín niki manúic ókkol dóri dóri loi zar hoódde asé, iínor mazé 13 bosórottú dóra dóri óre 50 bosóror dormiyanor mazé bura manúic dua. Buijjó niya? Ziínor mazé kessú femilittú, ek femilittú duizon manúic ókkolor dua Mog bagi ókkole loi giyé goi hoódde endilla asé. Toi yar baade ar kessú Mog bagir mazé cámil óibolla toiyar nái de endilla maincór bútore yó beca beci manúic ókkol endilla dhoilla boroilla zaga ókkolor mazé nizor fara sári dáiye goi de asé. Kessúre Mog bagi ókkole zulúm goijjé de asé, kessúre mari félaiye de asé. Buijjó niya, zetará niki cámil no ódde asé eriya, yar baade ar beca beci maincóttu thiañ foicá gunari loi diyó asé. Toi yar baade ar kessú zetará dáiye goi de asé, Mog bagi ókkolor torfóttu tuadde endilla yó asé. Toi ziín niki decór bútottu manúic ókkole zanadde motafe, social media tulot faide motafe, onora nai zanaidde eriya, buijjó né? Toi iín ar hon hon farar mazé hoçé hoçé, mani dóri dóri óre hoiyé de asé. Toi iín ehón hoitó sadde no hoilé lamba ói zaibo goi. Te Arkanor mazé hoitó sadde no hoilé ekkán fara no, ekkán muruni no, hár ekkán zagar mazé Mog bagi zalem ókkole endilla zulúm gorédde, zobordosti gorédde, manúic ókkole hoiran gorédde asé. Te yar baade Bangladec Ruáingga refugee kemfor mazé Ruáingga koumor hálot beci hoilé beci nazuk de dehá zar. Ziín niki sur dahait zalem ókkol asé, ítara loi Bangladecitta kessú dahait ókkol loi miliyóre Ruáingga koumor uore beca beci zulúm sitom ókkol gorédde dehá zar, especially ziínor mazé ehón kidnap gorá zibá asé de asé, íba bari giyé goi. Te yiántu gota háliya de foóror bútore hokkán hóbor neeli aiccé. Éçe bútottu onoráre aññí kessú kessú hóbor zanaibálla bóli óre kucíc goríyum. Toi mesalor toror uore endilla onorár muúntu uggúa aññí Ruáingga báiyor babote hotá hoóir, zibár nam óilde Muhammod Rahan. Toi íba asóle ólode endilla añára Arkanor Mongdur buli hoór, toi íba mani Mongdur Monni Fara en hoór. Toi yá íba ehón Bangladecór Baluhálir mazé tákito de eriya. Toi íbaré ziín niki goddar zalem ókkol ziín niki asé de asé Bangladecór refugee kemor mazé, ítarar torfóttu kidnap goríyoré loi gilgói. Toi loi zai baade íbaré endilla onorá deikká uggúa bañcór dháke mani uá goríyoré gaa sairó dhákottu bañdí uñidda goríyoré mugór mazé endilla ekkán sokro mokro mikká hool loiyóre bañdí rakíl de. Toi ítare loi zai baade endilla ziín niki dahañt ókkol asé de asé, ítarar torfóttu íbar family member ókkolóre eri dibolla bóliyoré Bangla thiañ 2 lak thiañ hañsé hañsé maggíl bóli hoór. Ítarar mazé becá beci gorib de tolla bóli becá beci hañdí tañdí dhoilla borilla gorí baade honó boitta dahañt ókkolóre 80,000 hañsé hañsé Bangla thiañ loiyóre manaiyé. Te manai baade ar ahérittu goto háliya endilla Bangladecór refugee kemor Baluhálir ziyán niki endilla Moragat tala hoódde asé, yían mazé aníyoré íbaré eri diyé hoódde zana giyé, ar íbaré becá beci marfit goijjé, zulúm goijjé. Te yar baade yó honó boitta zolo zinta íbar family member ókkole íbaré luwat faiyé de yíanolla bóliyoré becá beci kúci óiye hoódde endilla zana giyé. Te íbaré zedin logil goi de asé, édin mani ki nohó duniya báñgi zagói hoóde endilla perecani ocántir mazé accíl. Buijjó niya? Te ahérir mazé íbaré dekí baade, zolo zinta fuaré dekí baade maa bafor family memberor dil beci óile beci fatol óiye hoódde endilla zana giyé. Te íbaré de zolo zinta óile luwat faiyé endilla ar uggúa gorib maincór fua, zibár babote uggúa video neeli aiccé baiccá gainna social mediar mazé, zibáre niki mariyóre uñít goríyoré félai diyé, bafe matát hát diyoré endilla guzori guzori hañdedde uggúa gura masum baiccáre, ziín niki kidnap gorí loi giyé goi de zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu loi zai baade íbar family member ókkolor torfóttu thiañ foicá maggíl. Toi beci gorib de tolla bóliyoré ziín niki kidnap gorí loi giyé goi de asé, ítarar torfóttu zedún thiañ maggíl, édun thiañ di no fare de tolla gura masum baiccá íbaré becá beci zulúm sitom gorí baade, mari félai baade, endilla goríyoré mora lac endilla Bangladecór endilla ekkán Bangladecór itta maincór góror dháke endilla félai di giyé goi hoódde endilla zana giyé. Zibár babote video viral óiye social mediar mazé, onorá yó deikké de táibo, nizor bafe matát hát diyoré hañder, fuawá muúntu endilla mora fori roiyé. Yar baade ar kessú becá beci manúic ókkol endilla íbaré hát di di saádde Bangladecór itta onorá deikkó. Aziya baaziyól nizor maa bafottú fucá nái, endilla gorib gonda maincór fuain hodúnoré dóri loi zai baade itará ziín niki gorédde asé, baaziyól guzori guzori hañdani aái zagói, nizor baffaye fuar mora lac muúntu dekíyoré hondilla goríyoré hañdedde dil til fári zagói baaziyól. Buijjó né? Aziya Ruáingga koumor uore ziín niki zalem ókkol asé de asé, goddar ókkol asé, íine cúru íba goijjé de, Ruáingga koumoré kidnap gorí loi zai, loi zaiyoré thiañ mager, thiañ no der de hoilé kessúre mari féler, ar kessúre adá morainna goríyoré, endilla goríyoré bair gorí de dehá zar. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor neille de luwat fa giyé social mediar zoriya, onorá deikkó Bangladecór ziyán niki Kutufalor mazé Camp 1-ot endilla uggúa morot fuaiyóre, ziyán niki Musára hoiyóre bazar asé hoódde asé, yíanottú endilla bek bóri, bosta bóriyoré endilla bóri loi zargói de thaimor mazé endilla uzor di diyoré hañdedde, hañderar endilla hodún manúic ókkol aái baade endilla gura fua íbaré basai loiyé de, íinor babote onorá fúinno de asé. Íin baade yó endilla Bangladecór ziyán niki Camp 7 ziyán niki asé de asé, yíanottún endilla uggúa morot fuaré endilla dóijje de fuain dóri loi zargói de thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu gari bóri loi zargói de, onorá íin ó deikkó. Íin baade yó endilla aró uggúa gura fua zibáre niki meçi bóriyoré garai félail de, ítar maa bafe honó boitta dukké cukké thiañ foicá zoma gorí ella 60,000 hañsé hañsé súrai loille. Te íin hoónor wajá óilde kiyóno hoilé bái, enol din bodin Bangladec Ruáingga refugee camp ziín asé, iínor mazé dahañt ókkolor himmot bari zargói de, mozlum Ruáingga fuaindor guri guri masum baiccá ókkolore target gorédde dehá zar ítara. Bólke ar goto háliya uggúa maiyafuar video viral óiye, onorá deikkó, zibáre gura maiyafua íbaré estemal goríyoré gura fuain dóribolla bóliyoré kucíc gorédde Bangladecór refugee campor mazé. Íin baade yó endilla aró uggúa añárar Ruáingga bái zibáre niki ARSA-r torfóttu maitte maitte komotat adá forainna moron moron gorí félaiyé de Bangladecór refugee campor mazé, zibá niki endilla Block C9 hoiyóre zaga asé eriya, buijjó né? Te ARSA-r torfóttu ziín niki thiañ maggíl hoódde asé, thiañ íin di no fare de tolla bóliyoré becá beci hoilé becá beci mari baade besararé direct hondilla hondilla gorí félaiyé. Ibare ki maijje de, ibare ki hoiye de? Kiyólla maijje de? Video lamba bái enol, buijjó né, onorá bari gorí ore fúnai de, buijjó né, Camp 9, te Block C9 hoódde íba mazé eriya. Buijjó né, aziya e mozlum Rohingya koumoré ziín niki dhoilla bodhoilla dhahait ókkol asé dé asé, ítara e zulum gorér. Ar dhíkkattú kessú Rohingya koumor hátiyar dórai ókkolé Rohingya koumoré basaibó hoiyóre din bodin, din bodin eén uggúa cátta nái Rohingya koumoré zulum nogorédde, marfit nogorédde, dóra nodedde. Buijjó né ziya? Toi yar baade aziya dhoilla bodhoilla Bangladecór rifuzi kemfor mazé Rohingya koumor uore musibot, ocánti, perecani bari giyé goi dé dahá zar. Endilla ziínor mazé beca beci ehón gura fuain ókkol ocánti, perecani, musibotor mazé cámil ódde dahá zar. Mesalor toror uore, Musoni ziyán niki kemp asé dé asé, yíanor mazé Januari macór 16 tarikor din raitor 11 baze ziyán niki Camp 26, Block G1 ar dé G2 zibá asé dé asé. Íinor mazé oin dóronor zoriya beca beci cót cót, cót dui cót háñs háñs gór duar ókkol furi giyé goi dé, furi giyé goi. Guri guri duwa masum bacca ókkol uddúa furiyóre mori giyé goi dé, uggúa onora deikkó. Te bái, eén óile aziya Rohingya koumor uore din bodin, din bodin musibot ókkol dhoilla bodhoilla hondilla goríyóre aiyér Bangladecór mazé. Te Rohingya koumottú inor babote kessú diyan don sa, añára Rohingya koumor uore engorí musibot ká aiyér. Añárar uore hono Allah naras óiye né, añára hono Allahre forai félaiyi né, buza foribó. Buijjó né? Te eén uggúa thaim accíl Bangladecór rifuzi kemfor mazé, ziín niki gaza kur ókkol, gaza biyari ókkol, sur ókkol, dahait ókkol, yar baade manúic ókkol hórafi gorédde, íinoré sóiyi rastar mazé aníbolla buliyóre, zibá niki Rohingya koumor hókkor tonzim accíl, íbattú beca beci kucíc goijjíl. Íbaye Rohingya koumoré zulum gorér, marer, fiçer hoiyóre Rohingya koume bekkúne dafaiye íbaré, te yar Rohingya koumor uore hon hálot óiye só. Buijjó né, ziín niki zalem ókkol asé dé asé, ítararé apnaiyóre, zetará dustó asé dé asé, ítararé ducmon banailé onora. Te aziya Rohingya koumor hon hálot óiye só onora. Te eén no deki hár uggúa Rohingya koume íbaré hono cáçaibolla kucíc goijjé dé no. Goto December macór 25 tarikor din dahá giyé ARSA-lla, ARSA-r commander zibá asé íballa Rohingya koumottú hondilla ador asé dé yián jozba di diyóre tuáñra daháiyo. Te ziín niki kessú high end goddar ókkol ziín niki asé, ítara adde ítarar family ókkole mane kucíc goijjé, buijjó niya? Te ya ítara Rohingya koumoré zulum gorí goríyóre tarár egana kucíc óite family ókkol óite lak lak million million tiañ bair gorí Rohingya koumottú ar dhíkattú baijja baijja mari félabar. Rohingya koumottúno ya hotá yián báfa foribó dé, aziya uitar fuaré gorér, hailla uitar fuaré goríbo, aziya yót gorér, hailla yót gorér. Endilla sudda há ziín niki asé dé asé, ítararé tuáñra zolo zinta Bangladecór hókumotoré gosái dileyó suk no táa foribó, hát theng no táa fánilla goríyoré diba no nisebok, zindigi bór íte no fora dé, dahait ókkol ziíne niki Rohingyar fuaindóre kidnap gorí dóri loiya dé asé. Ítararé gosái dibar age sebok diyoré diba, Bangladecór hókumotor átor mazé giyé goi dé no hoddé hoilé, íte ze honó moka loiyóre, osé zodi ziín niki hodún gúckur fulic tulic asé dé asé, ítarar hátot foillé, ki no hoó, ítara wapes tiañ foicá diyoré aizí giyé fare. Aziya añára Bangladecór hókumotor hañsé beca beci cúkuriya gorí Rohingya koume hoódde. Lekin Bangladecór hókumotor action luwa zibá asé dé asé, íba norom óiye dé tolla bóli aziya Bangladecór mazé sudda hait ókkol din bodin baredde dahá zadde, homedde dahá no zar. Aziya Bangladecór hókumotor torfóttu zodi sóiyi goríyoré inor uore action loito bóli, aziya Rohingya koumor uore hálot iín no óito. Gom manúic ziín niki asé dé asé, ítararé dóri dóri gólai diyar baade mari féler, dhoilla bodhoilla gorér, ziín niki sudda hait zalem ókkol asé dé asé, iín din bodin bari aidde tolla bóli Rohingya koume Bangladecór hókumotor hañsé beca beci cúkuriya gorér ar request gorér, ziín niki zalem goddar ókkol asé, mozlum Rohingya koum, zulum háiya koumoré zulum gorédde asé, ítararé dóri dóriyoré sóiyi sóiyi action loibolla bóliyoré. Ze action loibo, action yíanor zoriya zindigi bór honó hórafi ham no gorédde, éndilla gorí loibolla hoódde.